Абай атамыздың қаншама өлеңдерінің ішінде, қара сөздердің ішінде мына ел білетін халықтың орындауында жүрген сүйікті керемет әндеріміз бар. Сол Абай атамыздың әндерінің ішіндегі қараңғы түнде тау қалқып әні өкінішке орай көпшіліктің орындауында қандай біздің эстрада әртістердің әншілердің орындауынан естімейміз. Бұл әнді бізге сонау ертеде Досмұқасан тобы орындап жарыққа шығарған еді. Сол әніміз Абай атамыздың әнін әлі күнге дейін халықтың құлағының құрышын қандырып айтып жүрген әншілерді көрмейміз. Осы бір әннің насихатталуына тағы да бір септігіміз тисін деп бір естеріңізге салып өткім келіп отыр. Абай Құнанбаев қараңғы түнде тау қалқып. Oh,